Kai ngā utanga rau o rātou mā nau mai ki tēnei whakaaturanga ā-ipurangi o te tēpu. Kai te aro ake tātou ki a Mataora me wana uhi matarau o te taonga o te tā moko. E Hēmi, ki wētahi iwi he mea whakakiriweti te tā moko. Me pēhea tēnā whakaaro e whakahurihi atu ai? Ā, kia hoki whakamuri atu ki te whakautu a taku tuahine, mā te pukapuka pea tētahi huarahi. Hoi anō hei whakaaro ake i tēnā, ā, kia hoki anō pea te hunga e mau ana i tēnei taonga ki tōna iwi ki te whakaputa i ngā kōrero, kia mārama ai ō rātou uri ki ngā kōrero o tēnei taonga nui. Ā, mā te wānanga, ā, kātahi ka rua te whakamau i ngā kōrero o tōna rohe. Ka rua, ā, ka toru, te kimi huarahi ki te whakaara ake i tēnei taonga, kia mārama pai ā tātou uri whakaheke. Ka pai. Ngā hiraka, he tokomaha ngā Pākehā huri noa o te ao e aroha nui mai ana ki te mahi a te tāmoko tōna āhua. Ki ō whakaaro, he aha ai? Moho koe, e kene pea kei te titiro rātou i tō tātou whakapono i tēnei mea te mau i wā tātou taonga mea waiho mai e rātou mā. He kaha kē tērā āhua kai roto i a tātou. Ka tū pakari, ka tū mārō nā runga i te, i te whakapaipai i a te a tātou rā. Ana, ka tika. Mark, kai te tū ō pihi i te whakatau a Air New Zealand kia kaua e whakaaetia hei kaimahi mā rātou he tangata e mau moko ana, e kitea ana. Kai te tū ō pihi. Āe, āe, tino, tino tū kino tonu nei i te āhuatanga mēnā ka titiro atu hoki ki te ngākau o te tangata, hā, hāunga noa atu nei ngā kaupapa here, ngā ture o tēnei whenua, ke titiro atu ki te ngākau o te tangata ka pātai atu, kei te hē tēnei, kei te, kei te tika rānei? Ki a au nei, ki tōku ngākau, kei te hē tēnei. Me, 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 me takahurihia e rātou tēnā kaupapa here, Ā, kia tutuki rānō hoki ngā pātai i whiu ai ki te ēnei o ōku hoa. Ka pai. Ā, nā reira, koirā, koirā e tino pukuriri tonu nei e, i tū ai ōku pihi. Kei aku rangatira tēnā koutou. Ā, ki te iho au tō kiri ahua ki te wai ngārahu, tō mata i haia ki te uhi matarau e. He taonga e heke iho nō mai rānō te tāmoko me wana tikanga, me wana ritenga, me wana whakahaere. Huri mai ki a Te Tēpu haurua o te whitu karaka, pō te Wenerei, Whakaata Māori, hau mai ki te tēpu.